Hun hmasa taka kohranhai rengin ei Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu. COVID-19 leia khawvelin harsatna namen lo a tuok a, ram pumpui huopa lockdown puong a ni leiin biekin inkhawm thei ta lovin hun sawt tak el ei um ta a. Chuong lai zing chun Pathienin hun ṭha mi lei pek nawk a, vawisun June ni 24, Nilaini zan, ṭhuoi tlunga ei um nawk ta leiin lawm ei ti tak zet a nih. Awle, ei hriet seng angin Nilaini zan hi thupui neia Pathien thutak inchukna huna ei hmang hlak ni a ni a. Headquarters-a ei hotuhai remruotna hnuoia YouTube fe tlengin Evangel India Online-a Pathien thutak hrilna hun ṭha peka ka um hi lawm ka ti tak zet a nih. Hieng hun ṭha mi petu ei hotuhai le ei Pathien chunga ka lawmthu ka hril a. Awle, vawizan hin tulai khawvela ringtu ti thupui hmangin ei inpawl tlang ding ning a ta. Krista zara unau lo ngaithlatu po poin lungril taka mi lo ṭawngṭaipui zing dingin Pathien hmingin ka fiel cheu. A hmasan Pathien thutak ei inchuk lai bua mi Thupuong bung 2 chang 10 le Efesi bung 6 chang 10, 20 le hmun danga mi Korin lekhathawn pahnina bung 10 chang 4, chang 5 hi tiemin Pathien thutak ei hei ngaithlak ding a na. Hi Pathien thutak tiema ei ngaithlak zo hin nunghak Vantharlawm inpakna hla sak dingin ei ko ding a nih. Chu ei hril hmasa ni sien la. Le Pathien thutak tiemin Pathien chibai bukin a lo hei ngaithlak ei tiu. Thupuong bung 2 chang 10. I tuor dinghai hi ṭi naw. Ngai ta, fea i um theina dingin Diabol chun nangni laia mi ṭhenkhat lungina a khum ding cheu a nih. Chun ni 10 rinum tuorin tih, thi chenin ringumin lo um rawh. Chuongchun hringna lallukhum pêng ka ti che. Efesi bung 6 chang 10 a inthawka chang 13 chen hi lo hei tiem nawk ei tih. A tawp taka chun Lalpa le a hratna tharuia chun thilthawtheina neiin um ro. Diabol zawngnahai chun do zona dingin Pathien ralthuom famkimin inthuom ro. Ei dohai tisa le thisen an ni si naw a, inlalnahai le thuneinahai le hi thim chunga khawvel roreltuhai le van hmuna thlarau suol umhai chu an ni lem. Chuleiin ni ṭha naw chun in do zona ding le in do zo hnung khawma in ngir theina dingin Pathien ralthuom famkim chu la ro. Korin lekhathawn pahnina bung 10 chang 4, chang 5 la tiem sa ngei ei tih. Keini rawi, keini indona ralthuom chu tisa a ni si nawh. Kulpui nghet takhai ṭhekna dinga Pathien thilthawtheina a ni lem. Inselnahai le Pathien hrietna hluotu dinga insang taka siema umhai chu ṭhekin, ngaituona tinreng Krista thuawina sala kan ṭhuoi a. Lalpan a thutak mal mi sawm pek raw se. Le tuhin nunghak Vantharlawmin inpakna hla hung sak ding a nih. Rengin lo hei ngaithla ngei ei tih. Khawvel ropuina a min entir a. Nunghak Vantharlawm chunga ei lawm tak zet. Vantieng ri hriet hlak am ti hla hung hlan thei a, ama ngei khawm a taksa ei ni lai a hung lang thei hi a chunga ei lawm tak zet. Lalpan hma tieng ṭhuoi pei sien la ei nuom a nih. Lawm tak zet e. Tu laia ei hun tawng mek hi ei thlir chun harsatna, buoina, rinumna, beidongna, ṭiumna nasa pa. Thinain khawvel a fang suok vawng ta ti dingin a um ta a. Khawvela mihriem po po hmabak chu a lo ni bawk si a. Khawvel hausakna, duamna dam, technology, thilthawtheina, power, chenna dam, midang hmusitna dam, mani ṭha intina dam, inngaihlutna hai po po hi Setanin hmangruoa hung hmangin ringtu nun hi a hung khel buoi zing hlak a. Ieng huna khawm ringtu hi mi hne a, mi ṭhuoi hmang tumin a mi thlem zing hlak a nih ti hi ei hriet zing nuom a um tak zet el. Timothe lekhathawn thawn hnina bung 2 chang 21 khan ei tiem chun tirko Paulin, chuleiin mi chuong thilhai laia an siekin chun, bel thienghlim, Lalpa hmang tlak, sinthaw ṭha tinrenga peisa ngaihlut ding mi ning a tih, tiin Timothe a lo fui a. Setan hmangruoa inchang thei thilhai hrim hrim laka hin ringtuhai hi ei fimkhur nawk zuol a ṭul tak zet niin a lang a nih. Fimkhur taluo hi um thei dingin kei chu ka ring naw a nih. Khawvel lawmman lallukhum se thei hnawt ringawt hmana min an sum a, a thaw ṭal ṭal chun eini lallukhum se thei lo, hmu tuma tlangtuhai hin iengkima insumin ei thaw ṭal ṭal a poimaw tak zet niin an lang a nih. Khawvel boruok inlumlet dan hi ei thlir chun a danglam hrat em em ti hriet. Ei hun tawng mek le hmang mek hi harsatna, rinumna, lungngaina, buoina khawvela cheng ei lo ni ta si a. Ram changkang le ram changkang naw, ram hausa le ram pasie, thlir bik hrim nei lovin, ni tin thinain mi tam tak a ṭhuoi hmang zing a. Thinain tukhawm ngam naw a nei naw angin, hremhmun khawmin tukhawm lem zo naw a nei bik nawh. Ei hringna hi a hlu em em a, tukhawm a spare nei ei um bawk si naw a. Chuleiin thi hi ei lau em em seng niin an lang a nih. An dik hle a nih. Nisienlakhawm nunrawng takin, inang rawngin a mi sut pei chu ni hi te. Ringtuhai khawvela ei cham sung hin ei thlarau fena ding ei sukfel a ṭul em em. Independent hla phuoktu Reverend Thangngur chun hieng hin a lo ti a: Tuta kum 100 hnung tieng khawla um i ta. A hi dam lai thil ngaituo ding poimaw le ṭul a nih. Khawvel suoksan i tang i ta, van le hremhmuna iem chang i ta, dit lem thlang hun a nih, a lo ti a. Ei dam lai ni ngeia mani fena ding sukfel a, thlang feltu ni seng thei inla ei va nuom ngei de. Dit lem thlang fel hun chu a ni ta tak zet el. Tuhin COVID-19 leiin lockdown hnuoia ei um a, zana curfew a um bawk leiin inkhawm thei loin mani in seng ei inkhar khip tawl el chu a ni a. Ieng hril ta ngei ti leh, khawvela ei um sunga Lalpan ei tuok dinga a ruot reng khawm a lo ni thei e. Iengkhawm lo ni sien la, Lalpa chunga hin hel naw phawt el ei tiu khai. Ama kuoma tlu lut nawk ei ta, ei suol ei thupha chawi nawk ei ta, chuonga a hma kuoma ei tlu lut a, ei suol ei thupha ei chawi a, ama kuoma ei intuklut pha pha chun, Lalpa chun mi ngaidam nawk a ta, ei ram khawm chu a sukdam nawk ding a nih. Lalpa chu ropui raw se. Chieng takin Chronicles pahnina bung 7 chang 14-na khan ei hmu a nih. Khawvel mihriemhai hi duamna sip ei ni a. Khuo le veng ṭhenum ṭhenkhatin an hlawkpui em em sum an lamna tam tak lam suok a, fak hmun an hmang hai. Lo thaw ve hram hram ei tum hlak a chang chun, entirnan mi pakhatin vawk a vai a, hlawk em em chu lo vai ve seng ei tum a. Pakhatin varak a vai chun lo vai ve seng ei tum a. Chuongchun mi thaw thaw kha lo thawin an sumdawngna ei sukbuoi pek hlak a ni chu. Chuong ang bawkin ruolhaiin zu an dawn leia dawn ve hrim hrim. Damdawi an fak leia fak ve reng reng tumtu khawm ei bo naw ni. Khawvel hin mihriem nun hi mak tak chu a lo ni ngei a. Korean le American hai khu zingkarin hma takin thovin office kai dinga an suok dawk hin an inhmaw thei em em hlak a. A tlanin an tlan an ti deu takin ka hriet a nih. Breakfast tak ngiel khawm an inhmaw leiin an fak hman ngai naw a. Motor khal pum damin an fak hlak a. Chuonga office kai dinga inhmaw em em a, an tlan a, an hnawt a, an hnawt el ang chun, eini ringtuhai khawm hin Pathien rama sin thaw ding hin inhawm thaw em em le ṭhahnem ngai em emin a hnawt inhnawt ve seng thei inla chu Pathien ram hin nasa takin hma sawn ngei ti ti hi ei ring a nih. Rawngbawlna dingin hun sawt tak khawm ei nei ei ring ta naw a. Mi tinin lungril inhmaw taka Lalram sin hi ei thaw vat vat hi a hun tak leiin a lang a nih. Ei hla phuoktun hun khir tak a hung tlung mek hi, thaw thei ta naw mei ni a lo ti hi ei tlung ta chin an nawm a ni aw. Ringtuhai ta ding chun hun hi ngaitha mei mei chi chu an ta naw tawp el. Ringtuhaiin khawvel tieng thlirna nasa tak ei nei ve hlak. Khawvelin elna hlak chun chin lem nei lovin a tungin an vawr kai ut ut el bawk si. A chang hin chu hriet thiem harsa ei ti ve hlak a nih. Unaupa Solomon V. Hmar chun Van tieng ri hriet hlak am ti hla a lo phuok a. Chutaka chun hi a hang ti a, van tieng ri hretuhai chun hi khawvel ropuina le mawina chu an thisan a, hmu thei lo thilhai enin nghak hlan an thlir vawng vawng a lo ti a nih. Chuong ang bawkin Hebrai bung 11 chang 24 chun, ringnain Mosie chu a hung puitling hnung khan Pharaoh naunu naupa inbuk chu a nuom naw a, sawt naw te sawl inhuoina hlimpui nek chun Pathien mihai le suknawmna tur a tlang ta lem a, ti hmu a nih. Hi taka hin Mosiein a maksan hi thil mei mei a ni nawh. Pharaoh naunu naupa chu chu lal tupa tina a nih. Chu lal tupa nina chu a tlansan a, hmu thei naw a hmu leiin Pathien mihai le suknawmna tur chu a tlang ta lem a nih ti ei hmu. Krista ei zuina lampuia hin unauhai, ni tin cross bula thing am dingin ei huoisen tak zet am aw? Unaupa Solomon V. Hmar chun hieng hin a ti nawk a, ni tin cross bula thing am dingin mi ṭhangpui rawh. Ka thina hmun pei chu ka lo hring hlak si, a lo ti nawk a. Ni tina cross bula thing am vetu ringtu ta ding chun ei Lalpa Isu Krista chu a lo ngir ve pei hlak a nih. Ei ta dingin an ready nih. Ei ta dingin lo ngir an bei a, lo ngir kha a nuom a nih. Nang le kei ta dingin mi ṭhangpui dingin an pe nih ti hi ei hriet tlat nuom a nih. Ei lo theinghil a ni khawma hre thar seng ei tiu. Gennesaret dil, Galili dil tia ko khawm a nih. Chutaka chun Peter le ruolhai lendeng kha ei ngaituo chun an thiemna po po, an experience po po hmangin zan khawvarin len an deng a, nga an man den a ti hri. Amiruokchu Isu thupek anga len thuk tieng an lawnghai khal lut a, insawn ṭhet a, an len an hei deng naw pei khan chu nga tam tak, nasa tak an man a ni kha. Ringtu nuna hin mani chang der lova um hmuna hma lo sawn ringawt thei a ni naw nih. Hmasawn ding chun mani hmun insawn ṭhet a ṭul a. Peter le ruolhai khawmin len thuk tieng an lawnghai khal lut a, len an hang deng meu khan chu an man a nih ti, nga an man ṭeu ti kha ei hmu a nih. A mak khawp el, mak khawm an ti reng a ni khawm khan. An man rawn lei khan an lawm hle ning a tih. An ruolhai khawm ṭhangpui dingin kutin an hui a. Kutin an hui zak a nih ti ding am a nih ti kha ei hmu a nih. Lockdown leia rawngbawltuhai khawm rawngbawl dinga suok tawk thei ta lova chawl el tahai, ei lawnghai khawm pha hrama tlung el ta, chawl ta, lawng khawm khal tawk thei ta chuong lohai hin iengtin am thaw tlang ei ta? Len thuk tieng ei lawnghai khal lut nawk ei ta. Thlarau bohmang tam tak man dingin ei Lalpa Isu Krista thupek zawmin ei lenhai deng thar nawk ei tiu khai. A va ṭha de aw. Krista mi dit dan le mi beiseina anga um ta lova, khawvel ṭha ti zawng le dit zawng chu zawm lemin, tulai ringtuhai hin lawng ei khal mek niin a lang. Setan lawm zawnga inkhelna field-a ei lut a, Setan goal thun tumin ei tlan, ei tlan, ei tlan lem niin a lang a nih. Krista hminga tuor ngam, Krista hminga danglam ngam, Krista hminga mualpho ngam ṭhalai nunghak tlangvalhai lai hin zawng tang inla, iengzat ngir suok ngam ei ti aw, a va poimaw ngai de. Daniel le ruolhai, Hanania, Misael le Azaria hai kha ka lungril a cham zing hlak. Kaldai varna inchuk dinga training an hang ṭan lai khan qualification iemani zat khir tak tak an fe thleng a ṭul a nih. Chuong qualification hai chu pakhatna chun tleirawl dem kai lo dit um tak, pahnina chun varna po poa thiem, pathumna chun hrietna kawnga mi bengvar, palina chun, pangana chun Lalpa, lal ina ngir dinga theina nei mi, lal ina ngir dinga theina nei mi, ieng ang am a ni ding maw? Le Kaldai ṭawng le thiemna chu anni inchuktir bawk ding ti hai hi a nih. Hi tleirawlhai hi an training sungin an taksa hi sil ho raw ei ta, hrat naw hlak an ti ti an inlau leiin, an taksa ṭhatna ding le an hratna dingin fak le dawnhai khawm hi special-in ṭha tak tak an offer a nih. Chun lal bu fak le uain dawnhai khawm chu ditsak takin an pek ve a nih. Nisienlakhawm, nisienlakhawm um ta hin thil a hung danglam hlak a ni kha, ei Hmar ṭawngin. Daniel chun lal bu fak le uain dawnhai chun ama chu insukpawr che lo a tum tlat a. Daniel bung 1 chang 8-a khan ei hmu a nih. A va ṭha thei, a va ṭha thlap thlap thei deu ka ngaituo, a mi hne em em a nih. Khawvela cheng ringtuhai kuoin Pathien hmingin tlansan ieng am nei ta ngei ti aw. Lal bu fak le uain hin a mi la dawn tlei sik lam a ni ti hi ka ngaituo hlak a nih. Daniel-in lal bu fak le uain insukpawr che lo a tum tlat ang hin, eini khawm tum tlatna neiin a mi sawng hnawt taphawt suol ei nia kawp tlat chu sie dingin Hebrai bung 12 chang 1-a chun ei hmu a nih. Khawvel ta ding ni lovin, Krista ta ding lemin tum tlat, ngir tlat a poimaw a nih. Unauhai, ei chuongna lawng hi a pil vang vang ta a, koi dar el thei ding ngirhmuna a um ta ti hi ngaituo hlak ei tiu. Mani thlarau ngirhmun inenfie a ṭul ta tak zet niin an lang bawk a nih. Ei inchuk laibu hin thupui ṭhe nawi pahni ei nei a. Chuonghai chu pakhatna, ringtu chu Pathien ralthuomin an thuom ding a nih, ti a nih. Khawvel changkang le danglam meka hin ringtuhai chu a mi sandamtu Isu Krista innghat tlata nghet taka ngirin, Kristien ralthuoma inthuomin, ral do dinga inpeisa um a hun ta tak zet a nih. Ei Lalpa Isu Krista le a hratna tharuia chun thilthawtheina neia ngirin, ral do dinga inpeisa um dingin Pathienin a mi dit a nih. Ni tina Setan mi thlemnahai le mi zawngnahai do zo theina dingin Pathien ralthuom famkim ei inthuomna ding Bible chun fel takin a mi lo ziek pek a. Efesi bung 6 chang 10 inthoka 13 ei tiemna khan chieng takin ei hmu a nih. Chuong ei ralthuomna, ei inthuomna ding ralthuomhai chu hi pakhatna, kawng chu thutaka hretin, pahnina, felna awmphaw chu hakin, pathumna, remna chanchin ṭha inbuotsaina chu kea bunin, palina, ringna awmphaw chu hakin, pangana, sandamna lukhum le thlarau ngunhnam Pathien thu chu la unla, ṭawngṭaina le hnina tinrengin, Efesi bung 6 chang 10 inthoka 10 sunga khan chieng takin mi ziek pek a nih. Thutak, indikna le ringumna ṭhang lova mani hlawkna ding a ni phawt chun thu khel hei hril zo khawm ei pawisa ta nawh. Exodus bung 23 chang 7-a ei tiem chun, thu khela inthok chun insie kieng la a ti a. Khela ei hriethai inthokin ringtu chu ei insie kieng a poimaw hle. Thuvarai bung 23 chang 23 ei en chun, thutak chun chawl a, zawr ta naw rawh a lo ti bawk a. Ringtuhai hi thutaka um dinga beisei ei ni ang hrimin, ei hratna tak ei kawnga ei hrensa a ṭul tak zet a nih. Isai bung 54 chang 14 khan ei en chun, thutak chu kawtthlera chun a thlu zing a, Indikna hlak chu a lut thei naw a, ti ei hmu bawk a nih. Ei nun hin thutak chu inlang suok pei sien ei va nuom ngai de. Le a pathumna, remna chanchin ṭha inbuotsaina kea bun em ti thu hi, te tawi te hei sui met inla ei nuom bawk a nih. Mani piengpui amanih, mani kawppui amanih, mani nauhai le amanih, a naw leh mani thawkpuihai le mani local committee member chanpuihai le inrem thei der lo chu remna chanchin ṭha kea buntu a ni thei nawh. Rom bung 12 chang 18 chun, a thei phawt chun nangni tieng beng mi po po le inremna um ro, a ti a nih. Midangin mi rem nuom naw hai sien la khawm, eini tieng beka inthawkin remna chanchin ṭha hi ei kea buna midanghai le inrem chu ei thaw ding a nih ti hi tik lai khawmin ringtuhai ei theinghil naw ei nuom a nih. Krista zuitu ni si a, thutak ṭhang lova khawsak tam tak hmu ding ei um ta pei a. Fel ding awma ei ngai fel lo em em, ringum tawk dinga ei ngai ringum lo ṭhenkhat, ringum lo tam ei hmu ta bawk a nih ṭhenkhat. Kohran member lai khawm hin ei um mek a ni nan lang a nih. Pawi em em el a nih. Ringna ei kalchawina lampui hi harsa tak chu a lo ni hi. Mani suolna hmu thei si lova, midanghai suolna hmu thei vieu si ringtu lai hin ei tam ta em em el a nih. Chuleiin chun mani hi inhmu chieng ei ṭul tak meu a nih. Le ei thupui pahnina kha zuk fe ngei ta tawpna tienga. Ringtu chu chanchin ṭha hrepuitu a ni ding a nih. Hrepuitu indik tak ei ni theina dinga poimaw tak, a hmasa tak chu iem ning a ti aw? Thlarau Thienghlima sip ei poimaw hmasa phawt a nih. Thilthawhai bung 1 chang 8 kha ei en chun, chutaka chun chieng takin ei hmu thei a nih. Chuong ang nei theina ding chun ama intuklut zinga a thupekhai zawm tlat hi ei poimaw a nih. Hrepuitu inne hrim hrim chu mi ringum le mi indik tak ni a ngai. Hrepuitu indik naw chu sungkuo le kohran le organization, ram le hnam ta ding khawma mi ṭium tak an ni rawp hlak. Hrepuitu indik naw le lo intlawk tahai reng reng chu mi hriet loin ringum an ti ngawi ngawi hlak a nih. Ringtuhai chu Krista chanchin ṭha hrepuitu dinga kohai ni leiin ringum taka ngira, tuorna hmuna khawm tuor ngama, harsatna hmuna khawm, rinumna hmuna khawm zam sel lova Krista ta dinga thi chena ringum dinga ko ei nih. Thupuon bung 2 chang 10-na khan chieng takin ei hmu a nih. A tawp tieng khan en chun, thi chenin ringumin lo um rawh. Chuongchun hringna lallukhum pêng ka ti che, a ti a nih. Krista chanchin ṭha hrepuitu ei ni leiin, ringtu chu chanchin ṭha puongtantu dinghai ei nih. Pathienin a Naupa Isu Krista hmanga ser hran a ko suokhai ei nih. Ei ni a, Krista chu khawvela chanchin ṭha, gospel chanchin ṭha la hre nawtuhai kuoma hriltu dinga mawphurna Kristan ei chunga an nghat a nih ti hi ei hriet tlat ei nuom a nih. Ei kohran thupui Marka bung 16 chang 15 ei en chun, khawvel po po fe unla, thilsiemhai po po kuoma chun chanchin ṭha hril ro, ti ei hmu a nih. Awle, tawpna tieng taka chun, tulai khawvel danglam mek hin ringtuhai chu danglam ding ei nih. Khawvel mihai thaw dan ang le um dan ang chu ei thaw thei ta naw a nih. Kristan a mi inkhawkpui a, a mi hung inthlan suok ang bawkin, eini khawmin Krista hi khawvela ei inkhawkpui ve chu a ṭul tak zet el. Unau, khawvel inkhawkpui ve ta la khawm, i khawvel inkhawkpui ang bawk khan Krista hi inkhawkpui a ṭul a nih. Chuleiin chun khawlai hmun am Krista inkhawkpui dingin ei inbuotsai ei nuom tak zet. Ni tina Setan mi thlemna, mi donahai ei hne pei theina dingin, ieng huna khawm Pathien ralthuom famkim, Efesi bung 2 chang 10 a inthoka 20 ei tiemna khan, ei hril tahai khan inthuom tlat ei tiu a, Setan mi hne mei mei dinga um ta lovin, Kristien ralthuomhai inbel tlatin, iengtik lai khawmin inring zingin um ei tiu. Lalpan a thu ei rengna ta dingin mal sawm pek raw se.